Mihem tamtah hin hahsat gentheina ithoh ho jeh a hi thalhomna kinei a, chuteng le losapna kinei ahi ti hi ingaidan hi ahi. Hinla hiche chu ngaidan dihlou ahi ti kahin seinom in ahi. Tuni hin hahsatna ithoh ho hin thahatna eipe a, chule lolhinna eipe ahi. Hahsatna hin thahatna le lolhinna eipe ahi ti thu a houlimna kahin neinom in ahi. Adihtah sei dinga chu hahsatna thoh lou ho hin hinkhoa thalhomna anei uva, losapna anei jiu ahi. Hahsatna hin mihem thahatna le lolhinna apei ti hetchet theina diuva chun Pengpalep thusim hi ihin seinom uvin ahi. Pengpalep kiti hi akipat til a chu lung hi ahi. Ahung len thei ding teng chule hiche Pengpalep chun alungbom chu ahin phutkhe a, hahsatah a hin phutkhe a, alhah a hung leng ji ahi. Mi khat hi ache le avale na ahin, lungbom a kona Pengpalep hin abom ahin phutkhe ding khun chu amun. Hahsat dan dan chu atha ngoi jing a dan ahi. Ahile chun aman jong kati hiche Pengpalep hung kisoh go hiche lungbom ahin phutkhe go Pengpalep hi agenthei behseh jing e, kithopi nge atin, alungbom chu aman akheukeh peh tan. Akheukeh in Pengpalep chu aladoh in ahi. Ahile ahin ladoh jou phat chun Pengpalep chu alungbom a kon chun ahung pot ngei jing nan ahi. Ahinla hiche Pengpalep chu atha ngoi dehduh in, alha ngoi dehduh in, alha jong achom in, alha chu lhinglou ahi. Tin atahsa chu anop dehduh in apom chilchul in, Pengpalep chu atha lhom tan, olcha chan avah in len ding ago tapon ahi. Hiche Pengpalep chu mi khat in akithopi jeh a chu thalhomna a anei den a, ahinkhoa leng thei talou, genthei tah a hinkho aman a, genthei tah a hinlo ahitai. Ipi jeh a hiche Pengpalep chu Pengpalep ho dang banga leng theilou aham? Alha ngoi aham? Tengle atahsa chu chop dehduh aham? Ajeh ipi pen chu hahsatna athoh ding dol chu alhungkei a athoh lou hi ahi. Mihem khat in lungset kisatah a chu akithopina lama chu aman thalhomna anei a, genthei joh chehna anei ahi. Adihtah sei dinga chu Pengpalep hi phatecha alen theina dinga chu lungbom a kona chu hahsatah a ama maman ahin kiphutkhe a, hiti teng chule hung leng thei ding koiman akithopi ngailou hel hi ahi. Gentheina le hahsatna thoh ding dol bang chu athoh lhungkei ding, lungbom chu amatah in ahin phutkhe ding, ahin kheukhe ding. Hichea chu hung leng pan ding hi ahi. Mihem hinkho jong hitobang chu hi ahi. Mihem in genthei hahsa athoh ding dol chu hangsan tah a akimaitopi a, athoh jouva ahile, hinkhoa thahatna anei ding, tengle lolhinna anei ding hi ahi. Khatvei kom le mi tamtah in kei vang eikithopi ding aumpoi, eipanhu ding aumpoi ati jiuvin ahi. Athengtah a sei ding kasei nom chu hiche hi ahi. Akithopi ding mihem ho chunga kingaival mihem ho hi lolhing joulou hi ahi. Mi nomsatah insunga kona hung seilen mi chate tamtah losapna hi ipi jeh ham? Hahsa athoh ding dol chu athoh ngapchat lou jeh u hi ahi. Chea tunia achaina a kasei nom chu ipi ham ti ahile, ka insunga genthei behseh in, hahsa genthei kathoh hi thalhomnan kanei in, kei vang lolhinna ding lampi kaneipoi tin sei hih beh in. Hahsat gentheina nathoh chu nang dinga thahatna napetu a pang ding, nalolhinsah a pang ding ahi. Hahsat gentheina thoh hin mihem thahatna ape ahin, thoh jouna ape ahin, chutengle lolhinna ape ahi ahi. Hijeh chun tuni nikhoa hi hahsatna ithoh ho hin thahatna le lolhinna eipe ahi ti thua houlimna inei u ahi. Tunia ihoulimnau, hahsatna hin thahatna le lolhinna ape ahi ti thua ihoulim u ana ngai ho jouse, naumna mun cheh uva Pakai Pathen in phattheina boh tauhen.